No nii, kallid Yes podcasti kuulajad, täna on meil külas Tiina Tiitus. Tere! Tere! Ma natuke vaatasin sinu tausta või kes sa siis, kuidas sind nagu õieti nimetada, kuidas sa ise soovid, kas sind kutsutaks siis nagu suhtenõustajaks või pigem sa oled nagu rohkem sellise isikliku arengu ja inimese arengu nõustaja või? No, ikkagi vist isikliku arengu nõustaja. Isiklik arengu nõustaja. Jaa, see on kuidagi kujunenud niimoodi, et ma olen hakanud tegelema mehe naise suhtega, aga tullakse ikka niimoodi täitsa üksi ja oma elust ka lihtsalt rääkima. Et kui saad ennast korda, siis on ka, siis tulevad kaaslased juurde ja... Ei, see ei ole üldse eelduseks. Ei, Millal me saame ennast täiesti korda? No siis, kui on minek ja võibolla ei tulegi enam maa peale, siis on täiesti korras. Jaa, olen suga täitsa ühel nõul muideks. Tead, ma alustuseks kohe annangi sulle oma uue raamatu, et sa niimoodi ilusti sellest ka räägiksid. Oi, aitäh sulle. Ja. Mul on tore meel, et alati nüüd kõik, kes tulevad siia rääkima, et nad toovad kingitusi. Et siia maani on mul toodud ainult neid kookosõlisid millegi pärast. Ma ei tea, Epkärsin ja Egle Ellerdid, aga nüüd on mul raamat ka olemas. Ja see on nii äge, et need inimesed, keda ma olen viimaste aastate jooksul lugenud ja jälginud, et nüüd mul on nende enda inimeste raamatud ja nende isikliku pühendustega alati, et need on eriti kallid. Aitäh sulle! Ma ütlen kohe ära, et ma veel olen lugenud seda, et siis mul on palju avastama, mis sa võid natukene siis täna saates rääkida sellest. Sul on kaks raamatut on ju tegelikult ilmunud. Ja. Esimene oli Õnnelik suhe. 5 aastat tagasi. Ja teine on nüüd Armastuse varjatud saladused. Tegelikult täna ma sain üldse teada seda, et sa oled ka tegelikult mõnes mõttes, nagu ma Peepuga täna rääkisime varem, teinud totaalse nagu elumuutuse või sa nagu esimese poole elust elasid nagu kuidagi ühte suunda ja siis järsku teise suunda. Et ma ei teadnudki, et sa näiteks oled nii palju tegelenud moega, olnud paljudel kaantel olnud, nagu sa ise ütlesid, et mis see tingis sellise siis mõnes mõttes, ma ei tea, kas ta on totaalne pööre, aga kindlasti ikka päris suur elumuutus, et just oma tegevusalas või millega sa tegeled igapäevaselt? No selleks võibolla peab vaatama, miks ma üldse moekunstiga hakkasin tegelema. Ma olin muidugi meesteriieti disainer muideks ja seda meeldiski mulle kõige rohkem teha ka. Vaata, kui see oli see Sari Pank, eks ole, siis mina tegingi ärimestele ülikondi, presidendi vastuvõttu kleite, mul oli oma stuudio vanalinnas. Ja siis, kui mul tuli pere ja lapsed, siis mulle tundus, et see pole see. Ja miks ma kunagi üldse hakkasin riideid tegema, oli see, et mul ei olnud riideid. Ja kellegi olid mingid, ma ei tea, välisma tutvused kuskil või ma ei tea, mis iganes. Mul ei olnud ilusaid riideid ja siis ma hakkasin need ise tegema. Ja see oli tegelikult ainuke põhjus. Aga sa oled siis käisid õppima, kas sa oled kuskil mõne kooli lõpetanud või sa oled ka selline täiesti ise õppija? Ei, ma olen ikka Erki moekunsti kateedri lõpetanud. Ma olen natuke õppinud Rootsis ka. Vau. Kas oli selline sunnitud nagu alavahetus või sa nagu ise ütlesid, et aitab, et mind nagu sa ei huvita, et pigem hakkan uurima siis, et mis siis nagu meeste ja naiste vahel toimub, inimese arengis ikka vaimne pool? Oi, see kõik tuli hiljem see, et mis meeste ja naiste vahel toimub, see on olnud nüüd viimased aastad. Et noh, ma ei tahtnud teha enam seda riiet asja, sest see ei toitnud ära ja see ei olnud enam huvitav. Ja siis ma otsisin väga palju siit asju, ma tegin sisekujundusi, ma tegin turvameeste vorme. Enamus Eesti turvameeste vorme olid minu disainitud palju aastakümneid siin või aastaid. Koolivorme tegin, sisekujundusi, nagu ma juba ütlesin, et ma katsetasin väga palju erinevaid asju. Ja kuidas ma nagu selliste teemade juurde jõudsin, noh, see ei olnud küll see otse. Minul oli ikka plaan hakata nõiaks. Oh, eriti huvitav. Kõik need soolapuhumised ja särgid, värgid ja rännakud ja teiste olenditega rääkimised ja nägemised, neid ma kõike tegin ja tegin kohe ikka täitsa paar aastat ja täitsa... Et ma arvan, et miks inimesed minu juurde tulevad, on see suur saladus, mida ei tohi ju tegelikult meedias välja öelda, et ma olen ikkagi selgelt nägija. Ja... Martin, kõik... Aga ma seda, noh, kasutan seda tõesti niimoodi, et see on lihtsalt üks tehnika, mida ma kasutan, sellepärast, et inimeste ja enda aega kokku hoida, et noh, lihtsalt näha neid kergemini läbi. Ja see, kuidas selgeltnägijad vaatavad, see on tegelikult väga ilus või see on neutraalne, seal ei ole koledaid asju või inimesed muidugi kardavad. Eks sellega ma alustasin ja mul ei olnud mingit plaani. Ja kuidagi lihtsalt elu viis niimoodi, et ma hakkasin kuidagi tegelema rohkem selle armastuse teemaga. Ja praegu, kui ma inimestega räägin, siis me oleme ikka väga, väga realistlikud, väga sellised päevaelus sees.
väga huvitav , täitsa huvitav , et see on teine pool , mida ma üldse ei teadnud tegelikult sinust , et üks põhjuseid , miks ma täna ka lootsin ja väga ja kutsusin sind siia , et sa tuled ikka , on see , et me kohtusime esimest korda ühel naistekonverentsil . ja siis ma olin nagu jube õnnelik , sest ma olin üks väheseid mehi , kes seal oli ja ma sain lõpuks kuulda , mida naised omavahel räägivad , mida naised räägivad naistele . ja siis ma mõtlesin , et okei , et seal vist nagu tambitakse nagu noh , kõik maha , kõik mehelik ja kõik selline maskuliinne . ja siis , kui ma sind kuulasin seal taga lava nurgas vaikselt , siis ma mõtlesin , et ossa kurat , et üks naine , kes on meeste poolt . ja seda oli nagu nii äge kuulata , et see on selline peale surutud nagu meeste poolt olemine , vaid sihuke ausalt ja kihvtilt ja otse rääkimine nagu naistele , et mida mehed võib-olla mõtlevad ja naised kuulasid . et see oli , aitäh sulle selle eest , et no tegelikult sellest see sama raamat praegu kirjutab ka umbes nendest samadest teemadest ja selle kohta ma ütleks seda , et ma ei ole ei meesõiguslane ega naisõiguslane , ma olen inimõiguslane . Kui tehakse meestele liiga , siis ma kaitsen mehi , kui tehakse naistele liiga , siis ma kaitsen mehi või kaitsen ikka mehi , kaitsen naisi , eks ole . et ma kaitsen mehi ja naisi ja kõiki ja ma kaitsen isegi egot , mida ju tänapäeval niivõrd kogu aeg küll tahetakse seda tappa ja lahustada ja ego on minu meelest üks super lahe asi , ilma egota meid siin elus ei oleks . Üldiselt olengi ma selline tagurpidi Ants , et selle raamatu teine pealkiri ongi Tagurpidi maailm . et kui me teeme selle tagurpidi maailma reeglite järgi , siis on ette nähtud , et me ei tohigi õnnelikud olla . nii et sellest on vaja hakata läbi nägema . okei okay. . Kuna me teeme ka selliseid vestlusõhtuid , mida mehed tegelikult tahavad koos Eero Spriidi ja Margus Vaheriga ja seal meil on ka tihtipeale , noh , me suhtleme rahvaga hästi palju seal ja ma olen käinud seal vaatamas . no ma tean , mis te seal räägite . ja seal tihti tekib selline küsimus , kas mehed ja naised saavad üldse õnnelikult koos elada ? jaa , saavad , ma võin sulle kohe öelda . aga kuna eeskujusid ei ole ja sadu põlvkondi ja tuhandeid aastaid on seda räägitud , et see on peaaegu võimatu , see on väga raske , siis kõik võtavadki selle mustri omaks . Ja mis on siis suurimad vead näiteks , mida sina tooksid välja , et miks see nagu on tihtipeale nii raske , issand , mul on nii hea , tead , ma saan tasuta nõustamist , ma ei peagi tulema suurde vastuvõtule , et ma saan küsida neid küsimusi , mis mind ennast nagu ammu huvitanud , et aga mis need , miks see on see , et põlvest põlve nagu need asjad kanduvad või mis on need põhilised , no miks on nii palju arusaamatusi , eriti praegusel ajal ? on kaks suurt asja , kui vaata need , mis ma kõik räägin , on , eks ole , minu arusaam , et ma noh , räägin oma kogemusi , oma arusaamu , et ma ei , noh , ei kuulu kuskile koolkonda ja ei vastuta kellegi teise eest , eks ole , nii et ma võin oma arvamust ise muuta ja ehk siis kõik võivad mulle vastu ka vaielda . aga minu arusaamine on see , et kui suhted ei toimi , seal on , siis on seal sellist kaks suurt sellist nagu hoovust või kaks suurt asja , on võimuvõitlus ja halb kommunikatsioon . ja segu nendest , aga põhiliselt ega seal rohkem eriti ei ole  kas te tehakse ära teineteisele või siis lihtsalt ei osata suhelda ja Eesti perede puhul kahjuks on täielik suhtlemisvaakum tihtipeale ju lihtsalt üldse ei suhelda mitte mingitki moodi . Kas nagu ei osata suhelda või pigem on siis see , et nagu üldse ei suhelda , et lihtsalt tumb film üldse, ja kui üldse ei suhelda , siis on see ju ka oskamatus . ehk siis pole kellegi pealt vaadata , kuidas see asi käib , eks ole , palju te teate , eks ole , või kuulajad või sina ka , palju te teate , või on teil olnud eeskujusid , kuidas probleeme lahendada , keegi ei näita meile seda ja meile näidatakse , kuidas solvuda , kuidas mitte suhetes olla , kuidas vihata , kuidas halvasti lahku minna , kõike seda näidatakse , eks ole . aga kuidas probleeme lahendada niimoodi , et kõigil on hästi ja elu läheb edasi , seda ju ei näidata . Et jah , et ega vist ühtegi sellist nagu probleemivaba suhet või sellist asja vist ei olegi nagu olemas , et meil on kõik kogu aeg ainult hästi , et meil ei olegi vaja õppida üksteisega nii-öelda kui tekivad probleemid meil suhtes või üksteisel midagi arusaamatused , et me ei pea neid lahendama , sest meil ei olegi siukseid asju . vaata , see hästi ja halvasti on ka väga selline libe teema , et mis see hästi ja halvasti on . et noh , kui tekivad arusaamatused , siis noh , ongi see oluline , et kohe kuidagi suheldakse omavahel . see , et näiteks inimesed vaidlevad , see on täiesti normaalne , see oleks imelik , kui inimesed oleks kogu aeg täpselt samal meelel või arvaksid asjadest samamoodi  et siis oleks lihtsalt igav , me ei taha olla koos inimesega , kes arvab alati täpselt samamoodi nagu mina ja see oleks ju see kohutavalt igav . jaa , selles suhtes on sul õigus .
aga kuidas, võibolla sa oskad natukene rääkida seda, et kuidas siis, kuidas see armastus tekib või miks just see naine mulle on nii armas ja just ma tahan temaga koos olla või just see mees, miks temaga koos olla, et kas see on siukene, kuna sa nüüd ütlesid, et sa oled ka selgelt nägi, et kui palju on seal, mida sina usud või mida sa arvad, on nii-öelda tegemist puhta keemiaga ehk teadusega ja kui palju on siis nii-öelda, et see on ette määratud või mida, noh, et see on saatus, et võt, tema ongi muu. Seal on kõike. Mina usun sellist asja, et me teeme enne siia tulekud kokkulepped, kes su meheks või naiseks hakkab olema. Kus kohal, kus need kokkulepped? No ma nimetan seda selleks suureks maailmaks, kus me tegelikult tuleme. Ja see siia poole tulek on nagu komandeering või see õppetund on siin palju see raske osa. Ja siis me oleme teinud kokkulepped, kellega me kokku saame. Ja keha keemia peab ka loomulikult ju korras olema ja keha kumerused lausad on kokku lepitud, kes kuidas, kellele mis meeldib, et see kõik peab olema ju meeldiv. Nii et seal on seda noh, kõike on seal, mis sa praegu nimetasid, nii keemiat kui kokku lepitust. Aga see saatuse asi on vaat selline, et keegi teine nagu seda määraks, see ma ei usu, mina arvan, et me ise kõik korraldame, aga lepime kõik kokku ja siis teeme omale mälu kaotuse. Ja siis vaatame, kuidas mäng läheb. Okei, aga... Kumba poole peale sa nagu natuke rohkem kaldud, kas sa oled selline siukse siis nii vaimumaailma, oled sa siis nõid või oled sa selline puhta nagu psiholoogia, et võt niimoodi on, nii on ja niimoodi need suhted käivad? Ma vist olen ikka rohkem nõid. Oled rohkem nõid või? Okei, võt kuvitav, see jut läheb kohe hoopis teisele tasandile nagu, et kui ma siukest asja, kui ma üldse teadnudki seda. Vaata, kui noh, enamasti ju käivad naised mu juures ja noh, mehi käib ka muidugi, aga naisi on võibolla 90% on ikkagi naised. Et vahel isegi näidatakse sellist asja, millised nende partnerid saavad olema või noh, kui ma näen, noh, et naine on kellegi koos, kellega ta arvab, et ta peaks koos olema ja tale tegelikult nagu ei meeldigi, siis mina olen tihti peale väga selgelt, kellega ta tuleb, kus kokku saab ja siis pärast vaatan saabki. On, aga kuidas... Või mis muredega tullaks näiteks? Ütlesid, et 90% on naised, kes tulevad sinu juurde 10% mehed. Et, aga millega need, mis need probleemid on näiteks tänapäeval Eestis või millega tulevad inimesed, kas tahetakse, et ma tahan teada, mis on ka tulevikus, et kas sa paned kaarte ka? Ei. No mul on mingid sõnumikaardid, aga ja olen tarokaartega õppinud, aga need kuidagi ei jookse mul veel käes. Okei, okay. Või mis te, ja millega mina tulevad? Teen intuitsiooniga ikkagi. Uhtalt intuitsiooni pealt, et kuidas see siis käib, et tuleb näiteks Marju, tuleb sinu juurde, ütleb, et tead Tiina, et oskad sa mulle vastata sellele küsimusele, et ma olen nii üksik, et kas millal ma mehe leian ja kas ma leian ja... No ma teen seda ka tagurpidi vist nagu tavaliselt tehakse, et mina räägin hästi palju. Ma ütlen, päris ei ütle inimesele, et ole vait, aga siis ta... Ja ma teen isegi, kui ma võtan alguses sõnumeid, siis sellepärast, et unustaks ära lausa oma küsimused ja läheks välja sellest mustrist, mis ta on seal kokku mõelnud. Ja põhiliselt mina räägin talle. Jaha, aga mis on see põhiline mure? Millega eestlane tuleb sinu juurde? Kas lahutada või mitte? Ja miks mul meest ei ole? Need on põhilised mured. Aga mis sa tihti või mis see põhiline vastus siis, miks paljudel Eesti naistel ei ole siis meest? Ikka need rasked kogemused lapsepõlvest on põhjus. Isad on jätnud maha, vägivald, karistamine. Sest nad nagu, naised ei julge peret luua, nad ei taha, et keegi veel kogeks sellist asja, nagu nemad on lapsepõlves kogenud. Aga tavamõttes on need olukorrad sellised, et noh, polnud sul häda midagi, eks ole, mis sa siin viris, et teistel oli veel hullem. Ehk nad ei tohi sellest tegelikult isegi rääkida, kui neil oli raske. Paljud ei saa üldse arugi, et neil oli raske. Paljud peavad normaalseks seda, et neid, ma ei tea, peksti nädalas korra või nad arvavad, et nii ongi normaalne. Et see ongi hästi tihti on selline alateadlik tegevus, et mida endale teadvustatagi siis ja. Just naiste puhul. Ja, no eks mehed ka lihtsalt, ma mehi näen natuke vähem. Ma arvan, et siin ei ole väga suurt vahet, et meeste ja naiste erinevuse rõhutamine on üsna vägivaldne ja meestel ja naistel ei ole nii suurt vahet, kui seda kogu aeg räägitakse. Aga millega mehed enamuses sinu poole pöörduvad? Mehed. Meestel on võibolla rohkem rahamured
ja võib-olla see ka , et kui me lahutame , mis must saab , sest vot meestel ju , mehed jäävad enamasti ju ilma lasteta või siis naised manipuleerivad neid lastega mitte läbi käima ja selliseid asju . mehed kardavad endale läbikukkujat rohkem kui naised . no üsna sellised ootuspärased asjad tegelikult mm-hmm. Aga siis , kui näiteks ütleme , et see kas sa annad sellist päris konkreetset nõu siis , et näed , vot sihuke asi on tulemas , et vot see sõltub väga erinevalt , noh , ma vaata , ütlen , vaata , see kui väljendan , öeldakse või näidatakse mulle konkreetselt , mida see informatsioon , mida mina saan , siis noh , ma arvestan sellega , et kui seda näidatakse , siis ma tohin talle öelda ja kui ei näidata , siis noh , siis ma armastan inimesi kiusata oma kuldkalakese looga , mis on siin raamatus ka sees . no tahad sa rääkida sellest ? no vaata , see on niisugune pikem lugu äkki loed seda raamatust või ? okei, mõtlesin äkki inimestele natukene sellist raamatu eelaimust , et mis seal on . aga üldiselt see räägib sellest , et kuidas soovida asju niimoodi , et nad tegelikult ka juhtuks . sest eriti naised ju teevad oma neid soovinimekirju ja soovid , tahavad kõik igasuguseid asju , aga paraku eriti ei kipu midagi täituma ja kuidas siis soovida niimoodi , et nad tegelikult ka täituksid ? vot see on mul see kuldkalakese lugu . ja see on siis , hõlmab kõike , nii suhteid , materiaalsust , kõike , mida nad oma elu soovivad . raamat või noh , mina ka räägin , kui ma loengutes olen , sellest , et me piltlikult öeldes või niimoodi naljaga väljendudes oleme nagu tagurpidi maailmas . kui me soovime tagurpidi maailma reeglite järgi , siis me saame aina selle puudumist juurde , mida meie süda ihkab . mis on tagurpidi maailmas ainult loogiline , inimesed tahavad raha juurde , aina vaesemaks jäävad , otsivad armastust , aina üksikumaks jäävad , eks ole . ja kui me soovime selle suure või päris maailma reeglite järgi , kust me hingetasandil pärit oleme , siis me hakkame saama täpselt seda , mida me süda ihkab . mis ei ole ka päris õige vastus . me hakkame saama palju rohkem . õigesti täidetud soovid on sellised , et meil on selline tunne , et appi , kui lahe , kust see tuli , ma ei osanud seda soovidagi . sest muidu jääksid head üllatused kõik ära . et vot kuidas soovida niimoodi , et me lihtsalt oleks kogu aeg nagu head üllatused , sest me arvame , et me tahame saada neid asju , mida me oleme osanud soovida . ei , me saame tegelikult seda , mida me vajame ja enamus ägedaid asju tulevad hoopiski nagu heade üllatustena . Nad tulevad ju , armutakse täiesti ootamatul hetkel , kas siis lotovõitu ei planeeri keegi ette , eks ole , rääkimata mingisugusest õnnehetkest looduses , eks ole , nojah , ma läksin küll jalutama , aga noh , et noh , õiged asjad juhtuvad niimoodi üllatavalt ja niimoodi palju rohkem või kuidas öelda , nagu võimsamalt , kui me üldse oskasime soovisegi  jaa , mul on ka paar korda pakutud , et noh , et kas sa tahad oma kaarte , noh , et kaarte panna , ma ei ole mitte kunagi mitte kuskil lasknud mitte midagi seda teha , et minu jaoks on ka alati hea , et olgu ta siis kas see siuke allapoole kõver või ülespoole kõver . sa võid lasta kaarte panna , aga sest minu meelest ei juhtu sellest midagi , kui sa kardad , siis juhtub . siis kui sa võtad seda lihtsalt mänguna või lihtsalt informatsioonina , noh , siis ei juhtu mitte midagi . no aga ikkagi ta jääb ju kuskile alateadvusse , mida sa hakkad siis suunama , nojah . aga äkki tuleb jälle hea uudis ja siis see jääb ka alateadvusesse . no aga siis ei ole see enam nii põnev , nagu sa ütlesid , rääkisid , kui on üllatusena tuleb hea uudis , see lotovõit on ju palju ägedam , kui ma tean , et näed , aprillis tuleb mul miljon , on ju . no siis... inimesed ikka käivad ringi , tahavad oma elu armastusega kokku saada , ühel päeval saavad , siis ei ole see kuidagi halb üllatus , on ju . no seda küll , jah . aga kui me nüüd räägime kahest erinevast maailmast ennem mõtlesin selle peale , et igal ühel on mingid unistused ja mingid soovid , mida tahab võib-olla oma elus saavutada , olgu siis need seotud perekonnaga , materiaalsusega , mida iganes . et kui palju on meil endal nii-öelda võimu selle üle , mis meiega elus juhtub või on see kõik , mis meiega juhtub , nii-öelda see plaan on kuskil nüüd seal teises maailmas kokku pandud . et ma olen ise nagu viimased aastad kuidagi proovinud seda , et ise nagu oma elu hästi noh , kontrollida või juhtida . ja paljud asjad on juhtunud , aga paljud asjad on juhtunud palju lihtsamini siis , kui ma ei ole üldse üritanud kontrollida ja juhtida seda elu . ja siis mul kogu aeg ongi siuke , et no huvitav , mis ma nüüd peaks tegema . kas ma peaks nüüd selle to-do listi kogu aeg jälgima iga hommikult hästi või lihtsalt laskma nagu , et kuskil on see plaan valmis kirjutatud , et kuidas sulle see . no siia , kui nõiana muidugi , kui nõia käest küsin , siis ma arvan , mis sa vastad juba . no siin on jällegi mõlemat , et see plaan ei ole selline , et sa raiuti kivisse kunagi enne su sündi  see plaan on ka selline elus asi , mida sa nagu hingetasandil kogu aeg teed , sest me õpime neid asju , mida me oleme tulnud siia tegema ära erinevas tempos , mõnda asja minu uskumuse järgi nühitakse palju elusid ja aga mõne asja teed ära 5 minutiga ja siis see plaan kogu aeg muutub , see on nagu selline elusorganism , see ei ole niimoodi , et see on kivisse raiutud
ja noh , selles mitteteadlikus olekus sa käid seda plaani kogu aeg tegemas ja ümber muutmas , aga samas see to-do list on ka oluline , sest et noh , see on see ego osa , mis , millel on ambitsioonid , mis aitab sul seda elu üles ehitada , mis saab meid noh , mis teeb meid selles elus edukaks ja aitab plaane täita , aga ego on muideks ka see , kes unistab . vot see on väga huvitav , enne ma kirjutasin omale siia ülesse ka , et küsi kindlasti ego kohta , et ja et sa sama , mis sa ütlesid , et noh , mul jookseb ka sinna Facebooki ette kogu aeg , et egost vabamise kursus jälle ja puhasta oma ego ja lase egost lahti ja kõik . et minu jaoks on ka sihuke natukene see hirmutav , mitte hirmutav , aga noh , et mulle nagu , kui sa õpid nagu seda ego tundma või nagu natukene vormima , siis mind on nagu küll elus aidanud nagu mingi hetk see , et mingitest asjadest nagu läbi ja mina ei tahaks küll , et ma nüüd siukseks . ego on ju meie identiteet selles elus ja see noh , see on see , mis tekitab ambitsioonid . no ilma egota me ei suudaks seda elu läbida . ma arvan , et universum ei loo mitte ühtegi asja , mis on absoluutselt hädavajalik , aga ego nagu ka muud asjad on tööriistad , eks ole , me võime teha käega ka haiget ja võime teha pai , on ju . ego on ka tööriist , et seda lihtsalt tuleb kasutada loovalt , mitte lõhkuvalt . et seda pigem teadlikuks saada ja selle nii-öelda vormida teda ja kasutada tööriistana . ego tuleb armastada . Okei. Okay. No võib-olla ma olen siuks, jah. Tead sa, vaata, see armastuse koha peal sul tekis kohe siuke mingi reaktsioon. Mul on muideks armastuse kohta definitsioon, tahad teada, mis asja on armastus? Ei. See on hea meel kuulda. Ei, ma tahan teada, ma ei tea. Ei. Et see on siin ka siin olemas, eks ole, nii et mul on vahet siuke tunne, et ma räägin juba, ma ei tea, 100 korda sama asja. Nii. Aga mul on olemas küll hea definitsioon, mis asja on armastus. Ma vist rääkisin seal aasta tagasi sellel naiste seminaril ka sellest. No, aga ma tegin siis jälle seda. Nii tore, et saime aleta. Jah. Et see on ka muidugi pikk lugu, aga meid lühidalt kokku võttes ma ütleks, et armastus on neutraalne tähelepanu. See on kõik, mida kõik kõikidel tahavad, on tähelepanu. See on kõik, mida tahab naine mehelt, mees, naiselt, laps, emalt, ema lapselt, isa lapselt, lapsi, isalt, lemmikloom inimeselt. On kõik, mis ta tahab, on tähelepanu. Ja kõik, mida inimene tahab lemmikloomalt, on tähelepanu. Sellega on ka kõige kergem karistada teist inimest, eks ole. Ma ei räägi suga 2 nädalat, ta ei märka mind, lapsed saadetakse nurka oma tuppa, eks ole. Kõige tähtsamal hetkel, kui neile peaks just selgitama, mis elus toimub ja kuidas peaks käituma, lõigatakse nad tähelepanust ära. Ja mis on kõige valusam asi elus üldse, millest enamus inimesi peaaegu, noh, üsna kindlalt ei saagi üle, on see, kui me jääme vanema tähelepanust ilma. Vanem hülgab lapse, siis on see midagi sellist. Kui asendusisikut ei tule, siis laps hukkubki. Ilma tähelepanuta ei ole võimalik ellu jääda. Kas see võrdlub see samaga, nagu sõnema rääkis karistamisega või see, et kui lapsel on raske, ta tahaks tähelepanu, aga see öeldakse, et ei, et näed mine. Vaata, osad lapsed teevadki nii-öelda pahandusi selleks, et saada mingitki tähelepanu vanemalt, isegi kui see on karistamine. See on parem kui mitte midagi, ka siis jääb ikkagi laps ellu. See on nagu see väändunud tagurpidi maailma tähelepanu. Sa pead armastuse välja teenima, kõik. Ta teeb seda tähelepanu pärast. Uvitav, mille pärast veel läheb staar laval, kui mitte tähelepanu pärast, eks ole. Nendel inimestel ma tahaks öelda, et kuule, minge astuge korraks laval ja vaadake, kas see on hea tunne või ei ole. Kui ma inimestes räägin, siis ma olen mitu tundi täiesti nagu energiaga arvus selle, et see on nagu pöörane tunne, eks loomulikult tehakse seda kõike tähelepanust ja või siis inimesed, kes tehavad enesetapu katseid, siis öeldakse, jah, see on ainult tähelepanu saamise pärast. Jumal, et kui antke seda tähelepanu, kahju on või? Sest see, kus see tähelepanu tuleb, see tuleb sellest ka sellest suurest maailmast, mis on meie päris olemus, see ei saa mitte kunagi otsa, mitte iialgi otsa, nii et sellega seoses tähelepanu ei ole vaja mitte kunagi tagasi hoida. Huvitav jah, et see, võibolla ma räägin, ma ei tea, kas ma nüüd enda eest räägin, aga et ma käisin siin ka suvel Gordoni perekoolis, kuna noh, et ma arvan, et meie põlvkonna inimesed tõesti, et me peaks tegelikult õppima seda, sest et meil ei ole kedagi õpetanud suhtlema, kuulama, rääkima, aru saama, sest et noh, vaates ka enda pealt ja ka nähes teisi inimesi, et tihti peale on ju, me kasvatame oma lapsi nii, nagu kasvatati meid või vastupidiselt täpselt nagu kasvatati on ju ja siis noh, meil ei olegi seda oskust ja teine asja on ka suhtes on ju, et siis mul mingi hetk nagu ma käin seal koolis ära ja siis mul oli see A4 paber kohe kõrval on ja siis ma ütlesin, okei, nüüd ta reageeris niimoodi, aha, nii, et sa õpidki seda selgeks ja samamoodi kui ma naisega suhtlemist või kuidas nagu tülide puhul, aga siis mingi hetk nagu tundub, et sellest saab nagu mingi noh, nagu töö või ja siis ja ma olen ka nagu seda usku, sa oled ka kunagi välja öelnud, et suhte nimel hommikust õhtuni nagu tööd ei peaks tegema.
Ja see ongi muidugi üks asi, miks ma sellega ka nii meelsasti tegelen, on see, et see kõik on kuidagi läinud nii keeruliseks ja raskeks ja mingid skeemid. Ja mina sellise mugava inimesena tahan, et asjad oleks hästi lihtsad ja mõnusad ja kuidagi nagu intuitiivselt kasutatavad. Et muidugi ei saa, eks ole, kui tuleb mingi tüli, et siis ma võtan manuaali ja hakkan selle järgi tegema. Loomulikult ei ole see. Aga noh, mul on ka omad trikid, aga noh, ma olen proovinud need trikid välja mõelda nüüd niimoodi, kui ma inimestele räägin, et nad tegelikult on ka hästi kiiresti ja intuitiivselt kasutatavad. Üks asi ongi see tähelepanu. Sest kui näiteks inimesed tülitsevad, siis noh, tõmmatakse kohe tähelepanu ära ja asjad hakkavad minema täpselt nii, nagu nad on alati läinud ja jäätakse ebamugavad teemad pooleli, aga see on alati täpselt see koht, kus tuleks just nimelt tähelepanu pöörata tagasi, noh, piltlikult öelda selle inimesele, et kuule, mis sa praegu ütlesid, see on hästi huvitav, tule räägi sellest palun veel ja siis hakkavad asjad lahenema. Sest vaata, see tülide mehanismid on ju, ütleme, need lülitid on hästi erinevad, kuidas tülid tekivad, noh, eri põhjustel, eks ole, aga kui tüli ise tekib, siis ta on alati juba väga sarnane. Kuni sõnadeni välja, kuni kuidas ta kulmineerub, kuidas kakeldakse, kuidas pärast lepitakse. Paljude paaride jaoks näiteks ongi kõige põnevam seks on leppimisseks. Noh, et üldse pinge koguneb, maandatakse. Ja siit, see on väga hea. Nad teistmoodi ei oskagi, eks ole, sest noh, nende meelest teistmoodi pole üldse elu huvitav, eks ole. Siis järelikult nad on juba sisse kodeerinud, et see tüli peab ennem tulema. Et need alateadlikud mehanismid ja kodeeringud on nii tugevad, et need on tegelikult ka võtavad meid täielikult üle. Mm-hmm. Ja see ja on mõned asjad, mis aitavad meid sellest läbi. Üks asja ongi see tähelepanu, ehk armastus, ja teine asja on looming, mis aitab alati asjadest läbi. Aga noh, ütleme, kui on parasiku suhe käsil, siis noh, ei lähe joonistama või maalimaks ole. Loomulikult siis looming ei ole see õige koht, aga noh, jällegi oma loengutes ja siin raamatus mul on nagu tegelikult palju neid trikke, mida nagu teha selle ajal, kui parasjagu just hakkab üles kerima asi. Mm-hmm. Ja meil on vaja just selle staadiumis teha, sest kui juba tüli lahvatas, siis on võibolla, noh, muidugi ka siis saab alati midagi teha, aga siis tavaliselt on juba kelgurada sisse sõidetud ja asjad lähevad täpselt nii, nagu nad alati lähevad. Mm-hmm. Ma just kuulesin ka ühte maailma kuulse, et õhku suhteterapikast tuli John Gravist, kes kirjutas, meed on... Marsilt naised Veenuselt oli. Ja seal ta, ma ei tea, võibolla minu ajus see jut natuke muutunud, aga seal nagu tema rääkis sellest, et kui tekib tüli, siis meie meeste ajukeemi on juba selline, et mees sina ole vait. Ära kunagi midagi vastu ütle. Sest et sinul lihtsalt, sul tekivad siuksed emotsioonid ja see kontrolli, sa ei mõtle enam, ole sina vait, las naine räägib kõik oma jutu ära ja sina lihtsalt ole vait ja kuula ja ütle, No, mina jällegi ei teeks nii suurt vahet meestel ja naistel. No, tegelikult on see, kui me, need suhte probleemid on tegelikult ikkagi lihtsalt inimeseks olemine ja inimeste vahelised probleemid. Et see suhte või meheks ja naiseks olemine tuleb mängu ikkagi siis, kui me räägime eelkõige seksuaalsusest. Et see lihtsalt inimestena koos elamine, see on lihtsalt oskamatus hakkama saada teise inimesega. Mm. Et siin ei ole, et mehed on nõudselt vait või ma olen näinud jutukaid mehi ja naisi, kes on vait. Okei, et see ei ole nagu nii-öelda sugude põhine. Ei ole absoluutselt. Ja nüüd, kus ma olen, mul on siuke töö, kus ma päevade viisi räägin, siis ma olen kodus tihti peale üsna vait. Okei. Aga sa oled ütelnud ühte asja veel, et suhte võti on enamasti naiste käes. Et mida sa selle all mõtlesid või... Naine on vaata see, kes loob meeleolu. Ja naine on ka see, kui naisele peab mees meeldima. Noh, muidugi mehele naine ka, aga ütleme nüüd, et kui on üks väga oluline asi, kui ma vaatan, kas suhe toimib või toimib, on see, kas kuidas naisele meeldib mees. Ütleme, kui mees hakkas naist sisse rääkima sinna suhtesse, siis sealt ei ole head asjad olemas. Või seal peab võibolla siis tõesti tööd tegema või mis seal iganes on. Minule meeldivad need osad, kus naisele hakkab mees kohe väga meeldima. Mm-hmm. Ja naine on ka see, kes põhimõtteliselt naine peagi siis muud tegema, kui ta hoiab üleval meeleolu kodus. Kui naisel läheb tuju ära, siis on kõik vaba langem, siis kassid ja koorad neljakva tuju ära, lapsed, mees, kõigil on alt tuju. Ja naine on paraku see, kes teeb siis uuesti meeleolu korda ja siis kõigil on jälle kuidagi äkki hea olla. Et see on küll selline väike asi, mida naised peaks tegema rohkem ja oskama seda teha. Nii-öelda... hoida ennast siis nagu, mis sa mõtlesid selle ajal, et siis kodus nagu hoida energiat üleval või... No see kõik sõltub, milline meeleolu on naisel, selline ongi pere meeleolu ka. Aha, okei. Okay. Aga kas mina mehena, kas ma saan muuta seda meeleolu siis? Ütleme nii, et kodus, et kui tõesti on nüüd nii-öelda, sa näed, et noh, naine on täiesti nagu ära mõnes mõttes või noh,
meel on ära, et kas ma saan muuta kuidagi seda või ta on juba lihtsalt, see ongi nii emotsioonide põhine või ta, noh, et vahest ongi nagu torm ja vahest ei ole, on ju, noh, hästi tuntud nagu ütlemine, et noh, sellele midagi teha, kui asjad vahest on ära ja siis nad on jälle kohal ja siis nad on kuskil ära, et mida rohkem ma sinna vahele mulisen, seda hullemaks see asi läheb tavaliselt. No, mulisemine võib-olla tõesti, aga on üks asi, mida sa saad teha ja see muudab kohe maailma täielikult, see on jällegi see tähelepanu. Mm-hmm. Aga mina mõtlen just seda mehena, noh, et ega, noh, meil on ka tülitseme ja et see hetk, kui sa näed, et naisel nagu läheb see tuju ära või on nagu selline väike tüli ja sa ühe korra proovid midagi. Ja siis sa tead, ma tean seda alati muidugi, et seal aitaks see kallistamine ja see nii-öelda tähelepanu ja see, aga lihtsalt mul nagu mingi hetk, ma lihtsalt ei suuda seda teha, sest et... Tead, mis sinu on üks teine asi veel, mida hästi palju õpetatakse, mida nii-öelda tublid inimesed teevad on ka, nad hakkavad kuidagi kallistama, nad hakkavad välja pakkuma variante, mis on õige vastus, ah ära karda, seleb üle, kõik saab korda mingit seda sorti asju, mis on ju ka tore, eks ole. Aga ma räägin tegelikult ka tähelepanust. See tähendab seda, et sul ei pea olema vastuse variante olemas. See on sõna otseses mõttes võtad ta kätte ja vaatad talle otsa või katsud ja selitad. Et selle mõte on just see, et kõik, mis sa praegu tunned, on okei, mitte nii, et saa üle ja see läheb mööda. Siis jällegi siin ei ole vahet mehel või naisel, eks ole. Et siis inimes on jälle see, et ma jälle ei tohi tunda nii, nagu ma tunnen. Ma pean jälle sest kuidagi üle saama, ma pean jälle kuidagi tubli olema. Jälle, mis ma tunnen, on vale, eks ole, on ju. Kõik ootavad mu järgi nii kaua, kuni kõik jälle korda saab, sest viga on minus, eks ole, on ju. Kui keegi tuleks ja ütleks, et see on täiesti normaalne, mis sa praegu tunned. Ja üleüldse meie rasked kogemused, ei lapsepõlves isegi sõjas läbi käinudel ei oleks nii rasked, kui meil oleks kogu aeg kaasas selline kaasa tundev tunnistaja, kes nagu ütleks, et jaa, see, mis sa praegu koged, on ta väga raske. Jaa, ta tegi praegu valesti, ma mõistan, kuidas. Et põhimõtteliselt inimene tahab, et talle just nimelt öeldakse, et ma mõistan sind, see on okei, mis sa praegu tunned. Nagu, vaata, väikse lapsega, eks ole, laps kukub maha, ühe lapse ema ütleb lapsel niimoodi, ära nuta, see läheb kohe üle, see pole üldse valus. Lõpeta kohe nutmine, on ju. Noh, enamus meie põlkonnale nüüd nii öeldud. Ja teine ema ütleb, tule siia, see on kindlasti väga valus, ma olen ka kukkunud, ma tean, kui valus on. Ja see laps jätab nutmise järgi. Aga miks sa arvad, et see niimoodi on, et või kus see on tulnud nagu, et no, kuna ma ise olen ka palju meestest kirjutanud ja nendes natuke suhetest, et kas see on ainult meie niisugune Eesti rahvaneedus või on see üle maailma siukene üleüldse, ongi mehi kasvatatud niimoodi ja see peab olema, või on nagu Eestil mingi, me oleme otsinud seda, et miks siis Eesti mees ei ole emotsionaalne, miks Eesti mees ei räägi, miks ta on siukene, et kui midagi juhtub, siis tõmab ise endas, see on vait ja oma poitsega kasvatab nii, et ära nuta, kõik on, saab korda ja... Eesti mees ei ole selline, mina ei tunne küll sellise. Sul on teistmoodi mees siis võibolla? No, võibolla vanemast põlgonnast seal tunnen, aga praegus, et mehed ei ole sellised, mis sa kirjeldad. No, muidugi see ongi tegelikult see õpetatud mudel sisse, aga praegused noored on kindlasti juba teistsugused ja paljud mehed teevad ka juba teistmoodi. Et praegused sa räägid, siis sa tegelikult kinnistad sellist asja. Ma olen täitsa kindel, et sa tegelikult ise juba ammu selline ei ole. Aine. No ma töötan selle kallal, aga ma arvan, et ma olin küll selline. Ma räägin just nagu meie põlgonna, ütleme 40-aastased, et nooremad kindlasti, et seal on juba nii palju teadlikust ja muud asja, aga just mõtlen, et kas see on selline ülemaailmne, mis on olnud, või on Eestis mingi, me oleme alati Aerospeediga, räägime sellest ja mõtleb, et, no, et Eestis on nii palju siin, et on igasuguseid vallutusi ja sõdu ja meil on nii raske elu olnud, või on jälle see mingi kinnistamine, mis on... No vaata jälle nii ja naa, eks ole, et noh, üle maailma on olnud ju sõjad ja alati mees peab olema selline ja naine peab olema selline. See kaanon on ette antud ju, milline on poiss ja milline on tüdruk ja milline on mees ja milline on naine, eks ole, seda juba kinnistavad muinasjutud, eks ole. No vaata, muinasjutudes juba, eks ole, printsessid pannakse torni kinni. Miks huvitav, eks ole, et noh, me pead olema puutumata, eks ole, sest kaup peab olema, sest naised on olnud kaup alati, naine peab olema tarbimata enne, kui omanik ta endale saab. Isa paneb ta sinna kinni. Vaata, noh, need muinasjutud juba kõik asjad panevad paika, eks ole, siis poisid, noh, ühesõnaga tüdrukutele tehakse selgeks see, et sinu arvamus ei loe, sina istud ja ootad, sind valitakse välja. Eks ole, printsesse suudeldakse, eriti kui nad, noh, eri tähtsal hetkel nad peavad olema lausa meelemärkuseta või magama. Uinevad kaunitarid ja igasugused lumivalgekesed, eks ole. Ja võõras mees tuleb neid suudlema ja nad on välja valitud, nad peavad olema meile rahul sellega. Ehk siis naise sõna ei loe, naine peab vait olema, see on olnud aastasadu. Poistega ei ole üldse kergem. Mida poisid peavad tegema, on teinud läbi ajaloo. Mees peab olema alati valmis kellegi teise eest surema. Oled mees või ole. See noored mehed on läinud sõtta mingisuguste vanameeste võimumängude pärast, eks ole, tapma võõreid mehi, keda nad üldse ei tunnegi. On ju. Ja noh, muinasjutudes pois peab lööma
lohedel päid otsast, seal on igasugused turniirid, eks ole, võidab ainult parim, ehk teie armastus ennem peaaegu võimatu unusta ära, on ja. Nii et see juba, noh, siin on muinasjutude blokk ka mul muidugi raamatus ja seal, et noh, kinnistatud, noh, neid kogu aeg kinnistatakse neid lugusid, noh, tänapäeval on ju, mis meile räägivad neid kodeeringud ette annavad, on ju, noh, internet, filmid, raamatud, kõik, noh, milline siis tänapäeval peab olema mees ja milline tänapäeval peab naine olema. Ja tead, mulle tundub, et mida rohkem nagu loetakse või mida rohkem sa loed ja mida rohkem sa uurid ja vaatad, et seda informatsiooni nagu nii palju, et lõpuks nagu, ma ei teagi, no nüüd oli see Gilletti reklaam, ma ei tea, kas sa nägid seda. Jaa, mulle nii meeldis see. Ja siis kohe järgmisel päeval tuli üks kella reklaam, mis oli täpselt... Seda ma ei näinud. No sa võid vaadata, ma panin üles enda seinale, mis oli täpselt nagu vastupidine. Sellele, et noh, mehed käivad sõjas ja niimoodi, et seda vastu käivad infot on nagu nii palju, et vahest nagu kaotki ära kuidagi või et mis see õige on siis ja... Vaata, nii kaugus otsid õiget ja valet, sa ei leia seda. Lihtsalt tee seda, mida su intuitsioon ütleb ja see ongi täpselt õige. Ja umbes, et mehed on, vaata, tänapäeval on ju niimoodi, et mehelik mees on võimalikult erinev. Naiselikust naisest, eks ole, kui rõhutatakse neid erinevusi. No. Keskajal käisid mehed rohkem värvilised riides kui naised, parukud olid suuremad, meiki tehti rohkem. Konts on tulnud muideks väikese kuningalt, see oli kõrgklassi meeste märk oli, konts, eriti punane konts. Sukad, maanid, alaarid, kleidid, parukad, meeste värk, eks ole. Sõdalased, vanad sõdalased on kõik pikkade jõustega. Ja see on ka pikkad juhtel. Nii et need on kõik nagu sellised kultuurilised ja ajaga seotud märgid, et see milline on see tõeline mees ja tõeline naine, no see kõik on nagu selline nalja number ausalt öeldes. Ja nii kaugu me seda õiget ja valet otsime, nii kaua ei leiagi. Sina lihtsalt keskendu sellele, mis on sinu jaoks kõige huvitavam. Mõtlen, et praegusel ajal on ju ka kõik see, mis Eestis toimub ka selline, noh, feminism ja selline, mõlemad pidi äärmuslik on nüüd selline äärmuslik naiselikus ja siis on äärmuslik mehelikus, siis on feministid ja siis on šovinistid ja kõik muud asjad. Et mis siis nagu on õige või no, jälle see õige, jah, just. Või noh, ei tea, kuidas seda õieti küsida, jah, et kas õige on siis see, et kui me oleme kahekesi koos õnnelikud ja me läbi oma õnne, siis kellegi haiget ei tee sellega? Siis me võime olla sellised, nagu me tahame. See on nagu nii kummaline küsimus praegu. Loomulikult te tohid olla kaheksa õnnelikud ja loomulikult on kõik hästi, kui kellegi teisele haiget ei tee. Aga kellele sa teed haiget, kui sa oled õnnelik kahekesi? Mõõnja. Ja mis see õnnelik kahekesi tähendab? No võibolla me olemegi, ma ei tea, weirdod ja teeme kõik hoopis teistmoodi vastupidiselt, nagu kes kõik meie ümberringi on. Aga tänu selle võibolla me saadume konflikti on ju teiste küla rahvaga. Aga siis... Mites käite käte peal mõeda küla ringi? No, meil ei ole televiisorit näiteks. Ei, no lihtsalt ma toon mingi näite, aga millal, kui tekivad nagu sellised mured või sa tunned nagu, et midagi hakkab kas või suhtesse tekima ja sul on sellised segadus, et millal nagu on see õige aeg või millal peaks minema nõu küsima? Näiteks kas siis terapeudi juurde või millal, kas paarid tulevad ka näiteks sinu juurde? Mina ei taha paare võtta. Muidugi nad tahavad tulla, seda kogu räägitakse, et paarid ja viisi, aga mina võtan inimese vastu ühe kaupa, sest noh, ma olen võtnud kahekesi ka, aga see minu meest ei ole üldse nagu väga selline tõhus. Et, miks? Selle pärast, et mul on mõned sellised küsimused, mida ma küsin, mis ei ole teise inimese asi. Nagu näiteks selline asi, kui ma küsin näiteks mehe käest, et kas see naine meeldib sulle. Ta ei pea vastama selle naise kuuldes seda tegelikult. Ja siis, kui me hakkame asju uurima, siis me tegelikult uurime selle inimese lapsepõlvest, tema unistustest, teisel hakkab pausutud ja see igav. Ja see on nagu ühe inimese aja raiskamine ja vahest ma olen võtnud kaheksiga, siis ma poole pealt tegelikult saadan tavaliselt ühe ära. Ja enamasti hakkab üks partner teist ka kontrollima. Näiteks üks naine tuli, üks vene naine veel tuli oma partneriga siis ja ta mure oligi see, et ta mees kontrollib teda kogu aeg. Ja siis kui ta hakkasid rääkima ja mees hakkas rääkima, siis naise käsi oli kogu aeg tema mehe jala peal kontrollis nagu absoluutselt igat liigutust. Ja siis ma vaatasin, et kes keda tegelikult kontrollib. Nii et seal, et oleks huvitavam ja ausam siis ja ka selline intensiivsem, siis ma teen ühe kaupa. Sest tegelikult on meile kõikidel oma elutee, see on see, miks me siia tuleme. Partner on selline tore võimalus või see ei ole eesmärk oma, et partner on nagu peegel. Ja mul on veel selline väljend, mis on kõlab väga imelikult, aga selline, mul kuidagi seest tuli, on jumalik abielu.
no noorena keegi oleks öelnud nii jumalik või abielu, ma oleks nagu tursunud naerda, eks ole. Aga see ongi minu jaoks selline seisund, kus naine armastab läbi oma mehe kõiki maailma mehi. Ja mees armastab läbi oma naise kõiki maailma naisi. Ehk naisenergiat kui sellist terve planeetil maa. Et see, nagu, vaatake selleks, et välja valida, et kas see on nüüd parim ja kas see on nüüd õige, see peaksid 3,5 miljardit naist läbi nuusutama, see ei ole kunagi võimalik, eks ole. Äkki kuskil on ikka veel keegi parem. No, alati jääb see kribeldamine siis sisse. On ju. Aga võtku tuleb see seisund, et sa armastad läbi oma naise kõiki maailma naisi, siis, ei ole, siis kaob ära võimu võitlus ja ei ole vaja enam ka edasi uurida, kas on kuskil keegi parem olemas. Sest kõik on ühesugused. Ei ole ühesugused, see on... See on selline huvitav... Tead, see on nagu mingi selline kummaline selline salaklubi, et kui ma käin ringis, ma saan aru, millised paarid on selles jumalikus abielus ja sinna ei ole sellist piletit võimalik osta, et see on tegelikult nagu selline otsustamise ja küpsuse asi. See ei ole ka niimoodi, et see on kuidagi keelatud kellegile, aga see on nagu selline otsustamise või tahtmise asi. Aga läbi mille see selline arusaamine siis tekib, et kas siis mõned ongi nii-öelda võibolla siis nagu oma arengu kõrgemal etapil viies elu või kuues elu nagu siin planeedil, et nad on lihtsalt teadlikult... Mis viies või kuues? Inimesed käivad siin tuhandid elus, et see viies või kuues. No ma ei teadnud, et sa nõid oled, et mul ei ole üldse neid nõia küsimusi ette valmistatud. Et me käime siin ikka väga palju elusid ja väga palju erinevaid asju teeme ja noh, osades eludes siis rohkem neid suhte asju. Üldse, need, kes on väga palju käinud siin minu arusaamist mööda, need just nimelt väga palju suhte keerulisi teemasid just nimelt lahkavad, kes seal on väga palju võimaluse õppimiseks. Need, kes on siin vähem käinud, nemad ei julge väga sügavatesse suhtetraamadesse minna. Mõte oli jah, et kas see tekib siis nagu läbi kogemuse see arusaamine või mõned juba ongi nii-öelda noorest peast, kes ütleb, et siin maailmas oma 700. Elu elad, ütlevad, et jah, kõik on okei, et ma armastangi nagu kõiki naisi ja ma armastan sind ja läbi sinu kõiki teisi naisi. Või on selle jaoks nii-öelda ühe elu jooksul, sul on see 20-selt nii arvan, aga sa oled läbi kogemuste 50-selt sinna jõudnud. No jah, jälle nii ja naa, et mõned hinged on ka hingetasandil taiplikumad nagu inimestenagi. Mõned teevad osasid asju kiiremini, mõned teevad aeglasemalt, aga kõik jõuavad lõpuks, kõik teevad ja viivad Rooma lõpuks. Jaa, et sellist, keegi ei jää millestki ilma ja keegi ei jää hiljaks. Kõik on täpselt nii nagu peab alati ja partner on ka alati õige. Kui ei meeldi, siis tuleb ära teha ja siis saab alles tulla nagu selline järgmine kogemus. Aga millal siis, ütleme, minna või... Millal on see, on mingid märgid või mingid, millal minna siis näiteks see nõustaja juurde või teraapesse või... Nõustaja juurde lähed siis, kui sul on lihtsalt huvitav, sa tahad midagi teada. Ma räägin paaridest just, et kas see, et kui sa juba näed, et lihtsalt ei lähe midagi teisele inimesele läbi või sa ei mõista teda või sellel ei ole jälle mingit üldis. Mina ei oska seda öelda, et seda peaks ütlema need, kes teevad koos paaridele, kui ruttu peaks tulema. Mina näen, et see on inimese enda probleem, kui ta ei oska suhelda. Me ei tea, kas teine oskab või ei oska, on ja, kas minul on uks kinni või et nii või teisiti see inimene peab enda asju hakkama uurima. Ja siis ta võib seal avastada näiteks sellist asja, et ma ei tahtnudki teda algusest peale või algusest tahtsin, aga nüüd enam ei taha. Ja siis ka ei ole, mis see paariteraapias teha, kui üks ei taha enam teist. Mis nippe või trikke seal siis teha saab? Mida see teraapia aitab siis? Ma näen seda hästi tihti, kus inimene tuleb ja niimoodi, ja et kas mida teha ja asjad ei toimi enam, siis kui ma küsin, kas sa ei taha teda enam. Noh, seda ka ei julgeta kohe öelda, sest see on ju nii, noh, nii ei tohi öelda, eks ole. Ei taha, jah. Ja siis seal ei ole mitte midagi teha enam. Mis sa teed seal siis, kui sa ei taha? No. On sul kunagi juhtunud niimoodi, et ei taha ja siis äkki tahan uuesti? Ei juhtu. Jaa, väga, ei väga huvitav vaatenurk ma jälle selle asja. No selles mõttes, et seksi võibolla tahad, aga nagu sellist nagu armumist ei kipu ikka tulema enam tagasi. Jaa, aga kui me rääkisime ennem nüüd nii-öelda eelnevatest eludest ja kõikidest näist mustritest ja kõikidest asjadest, et kas näiteks meie vanematel ja praegusel põlvkonnal on need nagu suhte probleemid või suhte mured nagu erinevad või on ikkagi nii-öelda põhimõtteliselt on need ühed ja samad asjad ikkagi inimestel on juba, ma ei tea, läbi aastasadade juba või on nüüd tekinud mingid uued? Ühed samad asjad on olnud läbi aastasadade, aga lihtsalt need mustrid on olnud palju tugevamad ja neist on olnud, nemad ei ole saanudki neid muuta. Minu mõelest on praegu selline aeg, kus me saame neid muuta, mis ma sellel silmas pean. Vaata, kui me praegu
astume nagu kogukonnast või suguvõsast välja või teeme teistmoodi, siis me saame seda omale lubada, sest vanasti me oleksime hukkunud. Mm-hmm. Aga praegu võid käia ja teha teistmoodi, käte peal käia ja teha see, mis sa tahad, midagi ei juhtu. Mõni abiellub ise endaga ja ikka ei juhtu midagi. Mm-hmm. Vanasti põletati tuleriidal sellepärast, et naised tegid ravimtaimedest teed või siis olid liiga kerged. Ma lugesin ajalooajakirjast, et põletati tuleriidal sellepärast, et olid liiga kerged, sest nõiad saavad nii paremini lennata. Õnnelik olen, et praegu sul ajal, praegu. Siin olen. Praegu on nii kerged ja head ajad. On jah. Muidugi. Sa võid teha, mida sa tahad. Sul ei ole ühtegi vabandust, sa võid armastada, keda sa tahad. Ja sa võid kuidas armastada, nagu sa tahad. Aga kas neid mustreid, mis on nüüd ütleme meie, kas meie peres või meie jah, ütleme siis perekonnas või käinud kaasast nüüd sadu aastaid, kas neid on võimalik murda? Ja kui raske see on? See on väga raske. Et on tõesti, mul on nagu kõrjagunest, ma olen näinud, on ju, ma toon mingi näite, et näinud mu vanaemast saadik on üks ja sama jama olnud või mul isast, vanaisast saadik on üks ja sama jama ja sa näed, hakkad märkama ka enda puhul, et sul hakkavad asjad on ju pihta. Et kui raske nüüd öelda, et okei, stop, et minuga kogu see värk nüüd lõpeb, mis viimased 100 aastat on ju parvede suguvuses on olnud, on see raske või... Vaata, nagu sa just ütlesid, tegelikult kõige selline ära lõikavam ja otsesem ja lihtsam viis on otsustada. Aga enamus inimesi ei märka neid mustreid, mis neil üldse on. Aga kuidas neid märgata kõige paremini, nii naiste kui meeste puhul? Meid ongi keeruline märgata. Tavaliselt ongi see, et kui keegi teine ütleb, et kuule, vaata, sul on ju täpselt samamoodi ja vahest ei saagi aru, kuidas on samamoodi, on nagu kergelt teise nurgalt. Et otsustada oleks kõige kergem. Aga seal on omad raskused, kui me ei märka, me ei julge otsustada, me ei tea, et üldse nii tohib teha. Nii. Mm-hmm. Aga on mõned muidugi tehnikad ka, mis mina olen ise käinud, on näiteks perekonstellatsioonid, mõned tegelevad just selliste selja taha jäävate raskete mustritega. Et seda ma küll soovitaks. Et seda, neid perekonstellatsioone tehakse juba hästi palju Eestis. See on minu mõelest hästi huvitav teraapia. Okei, aga seal on ikkagi hea esimene, sa pead ära... Ei, sa võid minna sinna täitsa probleemiga, et ma ei tea, mis täpselt on. Ja siis ta just nimelt seal käigus selgub, mis täpselt on. Ja siis alles näed appikene, mis on. Et seal võivad sul mingi 7-9 põlvkonda tagasi minna need teemad. Et see on, ma ei hakka siin sellest pikemalt rääkima, aga see on minust väga, väga huvitav teraapia. Et mina seda ei tee, aga seda tehakse hästi palju Eestis. Mm-hmm. Okei, okay. Nii et on võimalik kõike seda murda, mis on kunagi olnud ja mis sa näed, et... Vaata, mis Eestis ajaloos on viimase 200 aasta sisse jääb 2 maailmasõda, 4 näljahäda ja jumal teha, mis jamad kõiki, mis ikked ja asjad siia kõik jäävad ja kõik on meie esivanemad ju läbi elanud ja see kõik istub meie süles. Aga see on, minu arust mingi hetk oli kuskil teaduslik uuring ka, et täiesti sükkune DNA mälu või sükkune, see on täiesti olemas nagu, et ongi kõik see, mille pärast su vanavanema muretses on ja. Ju, et see on tegelikult sinus ka sees olemas. Et, ja kuidas ta suri ja mis haigused tal olid ja kes keda peksis ja kes keda vihkas ja kõik need asjad on kuskil seal sees, aga need on alateadlikult ja me teadlikult tasandil ei tea seda. Aga nad on kõik aktiivsed ja tõmbavad ligi täpselt seda, mis me juba ise sisaldame. Sest me oleme maailmas, kus sarnane tõmbab sarnast ja kui me ei tea, mis selle alateadvuses on, siis ongi kõik selline halb üllatus, mis meil ligi tõmmatakse. Mm-hmm. Ja selle kohta kindlasti on, mis sa soovitad ka, sa ütlesid, et see üks konstellatsioonide asja, aga kus seda infot näiteks saaks või et mida siis teha või kuhu minna või... Sest see on nagu nii huvitav teema, sest et ja väga palju nagu ma ei ole kuulnud, et keegi nagu räägib sellest. Või sest nii palju räägitakse või ma ei tea, kas minu tuttavate hulgas või... See on vist jah, mina olen ainult seda ego tapmist kogu aeg, minu oma tuttavate hulgas, et tapa oma ego ära. Ja. No jah, see tugeva egoga inimesele satub see ette niimoodi. Aga, aga üldiselt on see, et vaata, kus on häda kõige suurem, seal on abi kõige kiirem, et lihtsalt otsi natukene ja isegi kui sa vaatad, kelle juurde minna või siis mina usaldan näiteks küll interneti, vaatan piltide pealt, on sümpaatsem, antipaatsem tegelane, lähen uurin. Vahel on ka vaja kogeda seda, mis ei ole huvitav või mis on nagu ei toimi hästi selleks, et sa saaks aru, et kui selle teise kohta see too, see toimib nii hästi. Et mine lihtsalt sinna, kus on huvitav. See on igal juhul sinu jaoks õige. Et ei ole huvitav, ta on see püsti, mine ära, lähed järgmise kohta. Jaa. Et see nagu ka õiget ega valet ei ole, sest ühes kohas saad killukese, järgmises kohas saad järgmise killukese, sest see sinu tõde või maailm, see tekib kokku kõigest nendest erinevatest killukestest. Ei ole olemas mingit ühte universaalset tõde, mida siis nagu peab üle võtma. Mm. Okei. Okay. Ja siit soovitus inimesed, nii et on me teate, mida Facebookist otsima hakata. Teeme selle Eesti rahva korda lõpuks. Üks huvitav asi veel, mis mind ennast ka huvitab alati, et need peeglid, mis sa enne mainisid. Et
tihti peale nagu, noh, see on ka tihti peale ütlus siukene, mis on kõige rohkem iseloomustab, et nagu, et sa näed pindu nagu teise silmas, aga palk enda silmas ei näe või tihti peale, kui on teks suhtes tegelikult mingid probleemid, kohe üks süüdistab teist millegis kohe, et võt, miks sa see ja see, et kui palju on nagu seal tegelikult seda, noh, armukadelise puhul kas või, et kohe kui on armukadel, sa petad, siis öeldakse, et ma võibolla seda ise petta või, noh, see üks lihtsalt näited, et kui palju on nagu see peegeldust suhtes nagu naise ja mehe vahel, et kui on probleemid kohe, aga mingid ühed ja samad probleemid, et kas Vaata, see ei ole nii üks ühele, eks ole niimoodi näiteks, et oha, appik enama löön, et noh, et umbes siis nainele vastu või kuidagi see peegel on nagu üks ühele. See peegel on natukene selline keerulisem, näiteks see, et kui ma olen armukade, siis ma tõmban kogu aeg ligi omale inimese, kes vihkab armukadedust või midagi sellist. Ja nüüd ühel päeval, kui ma saan kokku inimesega, kes ei tea mitte midagi armukadesusest ja ei vihka seda, siis võt, siis on nagu peegel lõpetas töö. Mitte see, et me oleme võrdselt armukadedad. Et see on ka selline koht, mida ei ole üldse kerge näha. Lihtsalt see, et kui asjad ei toimi, mis mina olenki mõelnud, on see, et kui ei toimi, siis järelikult need viisid, mida meil on õpetatud aastasadu, siis nad ei toimi. Nii lihtne see ongi, et proovime natuke teist moodi. Et see, mis mina räägin inimestele, ei olegi see, et nad peavad hakkama tegema asju täiesti tagurpidi või teist moodi, aga nagu selline pisikene vaatenurga muutus muudab täielikult maailma. Noh, nagu paberileht on ees risti või on ta küljega vahen kardinaalne. Ja et see suhted ei ole ette nähtud selleks, et seal kuidagi nagu pööraselt kannatada. Ja vaata, nagu ma enne ütlesin, et kõik on ette nähtud millekski, ka kannatused, aga kannatused ei ole ette nähtud kaua kestma. Nad on nagu sellised kuumad pliidid, mis ütlevad, et siia pole sul asja, aga ei, inimesed hoiavad käsi pliidi peal ja noh, arvavad ja teeme tööd sellega, hoiame veel kätk pliidi peal ja mul on teine käsi veel ja polegi nii hulle, tead niimoodi. Et need on lihtsalt kannatama, ei peaks kaua. Nii kui tunned ära kannatuse, on märk sellest, et tee läheb kuskile mujale. See pole sinu tee. Väga huvitav, et just, et kui ma olen ka profispordist läbi tulnud, siis mind on lapsepõlvest õpetatud, et kõigepealt on kannatus, valu annab märku, et sa oled elus on ju. Ja lõpuks, et pärast suurt kannatus, siis sa saad nagu saavutada midagi. Ja noh, hästi palju räägitakse seda mujal ka, no kui sa loed palju, siis noh, see on jälle kaks koolkonda täiesti. Üks ütleb, et see, et sa pead midagi tegema, midagi tule lihtsalt, sa pead seal kätte võitlema, mida ma ka, noh, mõnes mõttes ma olen nagu seda usku, aga siis on täpselt nagu teised, kes ütled, niiku sul tuleb mingi nii-öelda, noh, niiku käsi läheb kuuma pleidi peale ja lõpeta ära, see on märk, et see ei ole sinu tee. Aga vaata nüüd need kõige tähtsamad ja olulisemad ja ilusamad asjad, mis oled elus saanud, näiteks su kaks last ja naine, sa pidid võitlema selle eest. No ikka ei, laps tuli sülle, midagi sa seal ei võidelnud, tuli... See on nagu nii kuidagi mõnus ja lihtne. Mida sa seal võitled? Noh, on inimesi jah, kes võitlevad, võibolla ei jää rasedaks või midagi, aga põhimõtteliselt see, need vägevate asjade tulek on alati see kõige lihtsam ja sujuvam ja kõige mõnusam. Nagu sa ütlesid ka, et vaata, kui sa lõpetsid võitlemise, mingid asjad tulid kuidagi. Ja see ei tähenda seda, et me lihtsalt lamame diivani peal ja joome õlut, eks ole. Jällegi, kui meie tähelepanu on terav, see meie tähelepanu ehk armastus ongi meie loomise tööriist, see, millele me pöörame oma tähelepanu, see tuleb meie ellu. Teravdatud tähelepanu ja selleks ongi vaja, et me ei teaks, mida me tahame. See need kodeeringute eesmärk lapsepõlves on see, et me ei teaks, mida me tahame, siis nii pea, kui me pöörame tähelepanu sellele, mida me tahame, siis me ka saame selle. Ja selleks me peame hästi palju teadma, mida me ei taha, siis me pöörame tähelepanu sellele. Või siis põhiline, kui ma inimese käest, kui ta tulebki muude, ma küsin, et mida sa tahad või kuidas sa tahad, et see läheks. Nagu väga harva inimesed teavad, nagu natukenegi, mida nad tahavad. Ja siis, kui nad teavad ühe asja, mida nad tahavad, siis tavaselt jutt kukub kohe jälle sellesse, et mitte ei oleks nii nagu alati, mida ma ei taha, nüüd töö juures alati nii ja nii ja nii. Eks siis enamuste loetakse jälle üles asju, mida nad ei taha. Suhte puhul ka. Kuidas naised hakkavad meest soovima? Et ei oleks joodik, et ei lööks, et noh, neid ei asju. Aga maailmas ei ole ei asja olemas, ei ole olemas eks ei autot. On sul on siin garaasis praegu ei auto. Seda pole olemas. Eks ole? Ja siis selles ei maailmas me lihtsalt elu ja pelamata, seda lihtsalt ei ole olemas ei elu. Ja siis noh, lihtsalt selle asemel toimib see alateadvus. Aga just, et aga näiteks materiaalne maailm ja ikkagi noh, et see kuidagi siin, ma ei tea, mulle tundub võibolla on jälle mul mingi mustid, aga et siin on nagu kodeeritud see võitlus või kuidagi siukene, et noh, nagu sa ütlesid, et noh. Kõigile ei jätku, jah. Jah, et seal ei saagi olla siukest asja, et praegu kuidagi, noh, kuna mul endal nagu väiksed lapsed ja hästi palju nagu kuidagi, ma ei tea, võibolla on üks asi unustatud rääkimata nagu, et räägitakse seda, mida sa soovid, seda sa saad. Unista ja kõik tuleb su ellu ja niimoodi.
aga mul tundub, et sealt on nagu üks asi, mis tihti peale unustaks ära, on see, et sa pead selle jaoks ka midagi tegema, et siis su ellu tuleks. Et no praegu räägitakse nendest nii-öelda lumehelbeks lastest ja kuidagi, et kuidas ta on nagu siuke, võibolla siuke äärmuslik vaimsus või siukene, et kõik nagu nii tuleb, aga sa ei pea mitte midagi tegema. Ja sina kirjeldad just, et see, et sa hommikul mõtled, okei, ma tahaks nüüd, et omale nii-öelda mingit ägedat perele suvemaja, siis ma joon päev läbi õlut ja unistan. Nii. Et sealt see üks mingi tükk on nagu juurest ära, et kuidas sulle tundub praegu, kas... Vaata, ma ei tea ka täpselt, ja sa mainisid just suvemaja, see on millegi pärast üks asi, mida ma ei ole ka osanud veel omale luua. Ja üks asi on vaata lüüa nagu energeetiliselt nagu asi kuidagi liikuma. See on see, milleks on vaja unistus. Selleks on vaja nagu see laserinool kuhugi poole suunata, see on see sama unistus. Ja nüüd see sõltub, kuidas seal on. Näiteks inimesed unistavad niimoodi, et ma tahaks ka, ma niikuinii ei saa, siis ta ei saa ka, eks ole, ne? Kuigi ta sõnadega niimoodi ütles, eks ole. See mul jälle see kuldkalakese lugu, miks me asju ei saa, et kuskil seal alateadus hoiab pidurid peal, et me sõidamegi kogu aeg ringi niimoodi, et üks jalg on kaasi peal, teine piduri peal, ne? Ja siis, ja see tähelepanu ei ole selline selline plaseerund ükskõiksus ega passiivsus. Tähelepanu tähendab seda või see armastus tähendab seda, et see tähelepanu huvi ta voolab. See tähelepanu midagi sellist, nagu su laps vaatab midagi, mida ta näeb elus esimest korda, ta pole kunagi näinud, unustab suuga lahti. Või koera kutsikas vaatab nüüd üks kõrv kikkis. Vaat see on tähelepanu. See tähendab seda, et kui tuleb see õige hetk, siis me teame täpselt, kuidas käituda ja mida teha füüsilisel tasandil. Aga selline virk inimene, kui talle öelda, et mine punktist A punkti B, siis ta niimoodi jookseb, otsib seda, teeb hästi palju liigutusi. Minusugune laisk inimene ütleb, mine punktist A punkti B, siis ma natukene jälgin ja laisk inimene leiab selle kõige lühema tee. Jaa, ma olen ka ütlenud, et laiskus on juba hea, sest siis hakkad välja mõtlema, kus asju lihtsamine ja kergemini teha. Mugavus, mõtleks võibolla mugavus. Jaa, see on väga hea omadus. Nii. Aga see, et me õigel hetkel tunneme ära selle, millal nagu aktsiooni astuda. Et ei pea lahmima, rahmeldama ja uluks jooksma ennast, et ma tahan, või, ma nii väga tahan, et ma pean... Kui seksis ka vaata, mees teab täpselt, millal aktsioon peale hakkab, siis ta nagu lihtsalt teeb seda, mida tema peab tegema. Enne seal rahmeldada või vale ajastus on täiesti mõtetu. Enne vaja natuke tähelepanu kassi vajada. Väga point. Küsiks veel siin, ma varsti hakkame lõpetama, aga mis sinu arvates on, või mis sa pakud, mis on õnneliku suhte saladus? Siin ei ole ühtegi saladust. Õnneliku suhte siis reegel. Sest et tegelikult päeva lõpult ma arvan, et me kõik tahaks lihtsalt, et me oleks hästi kõik. Kas sa mõtled mehe naise vahel? Mehe naise, jah. Me räägime selle mehe naise suhtes siis, ütleme. Siuke... Appikene, no... Tegelikult keegi taha ju kakelda, keegi taha vajelda. Vaata, jälle tulevad need ei asjad kõik hästi. Õnnikuseks ole, mida me kõik ei taha. See... Vaata, mina tegin kunagi katseid ja küsisin nende inimeste käest, kes on õnnelikus suhtes, kuidas nad oma meest kirjeldavad. Kõige naiste käest küsisin. Nad ei osanud kirjeldada. See on midagi sellist, mida sa ei oska rääkida, sest see ongi nii, nagu ta on. Vaata, siin ei ole enam ülivõrdeid. Kuidas sa kirjeldad oma last jällegi? Ta ei ole kõige pikem, ta ei ole kõige targem, eks ole. Ta on täpselt selline, nagu ta on. Ja siis, kui meil on see päris armastus, siis ta ka lihtsalt on, seal ei olegi sõnu. Ta lihtsalt on kõige ilusam inimene, ta on huvitav, ta on põnev, ta on, ma ei tea, nunnukas, ta lõhnab hästi, ta on põnev, ma ootan teda. Seal ei ole nagu sellist reeglit, et tee nii ja siis saad seda. Sest see on see tagurpidi ja see kummalise õppetunni osa. Siin ei ole reeglid. Vaata, kui me sünnime, siis laps automaatselt teab, mis on armastus. See voolab automaatselt ja siis me õpime selle kinni panema. Et kui see on nüüd kinni läinud ja siis ma lihtsalt ütleks võibolla inimestele, et pöörake uuesti tähelepanu. Sõna otses mõttes, istuge maha ja vaadake. Sööge hommikust istuge vastu, vaadake silma, naeratage ilma põhjuseta. Iga kord, kui mööda lähete, katsuge, sügage, nuusutage. Ja vaadake tähtsaid asju isegi ka inimesed, kuhu nad lähevad rääkima. Tavaliselt lähevad istuvad autosse, istuvad kõrvuti. Ja neil tegelikult ei teki kontakti ja siis räägitakse seal asju, proovitakse sirgeks rääkida. Tegelikult ka tähelepanu. Kui sa istud maha ja hakkad lihtsalt teist inimest katsud ilma põhjuseta, juba kõik on üle hästi.
ja kui ei taha teda enam, siis selgub ka see, et aga võib-olla enam ei tahagi, eks ole. Aga kui tahad, siis see nagu, sealt läheb nagu lihtsalt lõpmatuseni edasi jälle. Tähelepanu. Jah, nagu sa ütlesid, jah, see, et teist peab tahtma, et... Ta peab meeldima. Ja no vaata, mehe naise vahele tuleb veel üks asi, mis on kirg, et kirg ja armastus on omavahel segi aetud. Et noh, armastust me tunneme kõigi vastu. Ja muideks tead, mis on füüsiline armastamine. Võikski arvata, et see on seks äkki, eks ole, kõlab nagu loogiliselt. Aga läbi seksi avaneb eelkõige kirg. Füüsiline armastamine on hellitused ja puudutused. Ja sellega seoses me saame ka füüsiliselt kõiki teisi armastada. Mitte ainult inimesi lausa. Ka võõraid ja loomi, eks ole, see kõlab väga kummaliselt. Kõik tahavad meie silitust, et see on nagu see füüsiline tasand või keha tahab ka teada, et ma olen armastatud, ma olen aksepteeritud täpselt sellisena, nagu ma olen. Aga võt see kirg siis ilmeb ainult võib-olla üksikute inimestega elus. Nii et me saame ka füüsiliselt armastada kõiki. No, mul on tõeliselt palju mõtteainet nüüd, et ta ei suuda keskenduda nagu küsimusele, ma mõtlen kaasa ja siis on nagu super. No ma loodan, et asjad lähevad ikka lihtsamaks, mitte keeruliseks. Mina olen proovinud just mõelda neid asju lihtsamaks. Vahest on mul selline tunne, et ma räägin inimestele, et 1+1 on 2. Et ei ole normaalne lüüa. Inimesed arvavad, et on normaalne lapsi lüüa. Ei ole. Et on normaalne oma partnerist halvasti rääkida. Ei ole. Et noh, nagu nii lihtsaid asju peab inimestele rääkima. Aga miks sa arvad, miks on keeruliseks räägitud? See on keeruliseks elatud, aga keegi ei räägi seda keeruliseks. Lapsed ju näevad, kuidas emad, isad löövad üksteist, kuidas karistatakse, alandatakse, kuidas räägitakse naabritest halvasti. Nad ju näevad seda kõike, aga lapsed ju õpivad ju ainult eeskujust, aga siis lapsed ei õpi sellest, mis neile räägitakse. Kui laps on ebaviisakas, siis on lihtsalt kodus oldud temaga ebaviisakas. Kui laps ei ütle tere aitäh nägemist, siis temal ei ole seda kunagi öeldud, ta ei tea neid sõnu lihtsalt. Laps teeb kohe järgi ja laps teeb ainult seda järgi, mida tehakse. Nii et siin see on nagu sekundiga peegelpilt. Laps peegeldab kohe ka seda, milline ema isa tuju. Kohe lapse peal see kõik peegeldub. Et meie ootasime mehega, kui meil lapsed said teismeliseks. No üks on teismeline, teine 19 praegu sõjaväes. Ja kõik rääksid, et küll tuleb see teismelise aeg, see õudne, olge nüüd milleks valmis, jumal teab milleks. Mitte midagi ei juhtunud, siia maani istume ootama. Juba suur pikk mees ja midagi ole juhtunud. Tore, viisakas inimene. Mingid imelik aeg ei tulnud. Aga meil ei ole ühtegi reeglid kodus. Nii et see laste teema on ka täiesti, kui loengute lõpus läheb alati muidugi jutt laste peale ka. Et me ei ole neid kunagi karistanud. Vanema pojaga saigi just räägitud iljuti veel. Ühe korra me tegelikult teismelisena on see jutuemane ka olnud, aga ta on selle ära unustanud. Ehk siis meil rääksime sellest, mis asja on vits ja ta ei teadnud, mis asja on vits. Ja mul on sõike tunne, et jes. Et see muster on nüüd küll ära muudetud. Mu laps ei tea, mis asja on vits. Ta hakkas seal ingliskeelseid sõnu otsima ja mõtlesin, et ei, sa pole üldse selle teemaga seotud. See on ühe teise teemaga seotud. Otsi on Eesti perekonnas muidugi haruldane asi. Ja siis ta, et jaa, siis tuli ka meelda, millega see seotud võib olla. Jaa. Tiina, tahad sa öelda siin lõpetuseks veel midagi, mis lihtsalt sa oled, ma arvan, et sul on paar asja, mida sa alati tahad ingele võibolla inimestele panna või lihtsalt mingi hea soovitus anda, et millega sa oma loengud tavaliselt lõpetad, mis on sinu siukene, mis see sinu missioon siis on siin? Siin, ma ei tea, mitmes elu, sul on kindlasti 5000 juba on. Ei tea, jah, neid siin on kogunend, aga no tegelikult loengute lõpus me tavaliselt võtame just nimelt neid sõnumeid, mida naised väga tahavad võtta. Mul sõnumikaarte täna kaasas ei ole. Mul on armastuse kaardipakk eraldi. See on hästi populaarne. Seal enne pulmasid näiteks naiste õhtutel teeme neid, siis nad võtavad seal neid tuleviku armastuse kaarte. See on hästi põnev. Aga sellist, no ei tea, ikka armastage, mis seal muud. Või võibolla seda peaks ütlema, et see on tegelikult väga lihtne ja kerge, et see on esimene kodeering, mida inimesed arvavad, on see, et armastuse leidmine on raske, selle nimel peab tööd tegema. See on esimene kodeering, mis tehke ümber, see on hästi kerge, armastatud inimesega koos olemine on teie sünni õigus, see on kõige loomulikum asi üldse. Ja kui me, ühesõnaga, eluarmastusega automaatselt riivitakse kokku, selle nimel ei pea mitte kunagi mingit tööd tegema, selle nimel ei olegi võimalik tööd teha. Kui ei ole eluarmastusega kokku saadud, siis on selle nimel rämedalt tööd tehtud. Nii et lõpetage igasugune otsimine, selle nimel töö tegemine ja te saate automaatselt kokku. Kui on 5 minutit enne surma temaga kokku saadud, siis on ka õppetund tehtud ja kõik on hästi, sest selles suures maailmas on kõigil seal on kõik hästi kerge, lihtne ja lõbus, seal on soe pehme, kõik on armastatud ja kõigil on inspiratsioon.
ma tean, et inimesed seda ei usu, aga see raske pool on just nimelt siin pool. Nii et mõelgi see elu kergemaks tagasi, lihtsamaks. Ja see, miks inimesed ei julge teha teistmoodi, selle taga on surmahirm ja see on jälle omaette suur teema, aga seda õpetatakse meile sünni hetkel ja lapsepõlves, sest lapsed muidu ei teaks surmast mitte midagi. Ja mina arvan, et kui mina seda, mul on ka üks eluperiood olnud, kus ma õppisin surmahirmust läbi minema või mul on jumala suva, kas ma elan või suren, eks ole, ja siis alles siis ma tundsin ära armastuse, sest noh, ma võisin olla elus või surnud, mul polnud nagu vahet. Et mõelge asjad uuesti lihtsaks ja armastage tegelikult ka seda inimest, kes su kõrval on. Ja see tähendab lihtsalt vaatamist, silitamist, elitamist, elu lõpuni vaimustuses olemist. Mitte midagi teise inimesega muud ei pea tegema, ole tast vaimustuses. Sa ei pea teda muutma, sa ei pea teda midagi tegema, ei käskima, ei suunama. Mehed ei ole mingi pea ja naised ei ole mingi kael. Igal ühel on oma kaelad ja oma pead, eks ole. Et ole tast lihtsalt vaimustuses ja mõlemate inimeste nii-öelda see kõrgem potentsiaal hakkab ise ennast välja tooma. No. Super, väga hästi öeldud. Tiina, ma tean siin tõesti südamest, ma olen siin ma olen kuskil täitsa ära tead, täitsa ausalt ma võin öelda, et ma nii lootsin, et ma saan siia tulla ja näed, soov täitus. No, näed siis? Näed, oledki kohal hästi hästi huvitav, hästi sügav ja mulle endale väga mõtlema panev ja ma ütlen sulle ausalt praegu, et ma lähen ausalt sest siin oli paar siukest teemat, mis mind ennast nagu hästi lähedalt puudutavad ja mida ma kindlasti tahaks ka lugeda ja võibolla jõuda lähemale, et ma tahan ka ikkagi veel tulla mitu korda tegelikult siia, nagu sa ütlesid, siia maa peale tagasi, et siin päris äge on see õppimine ja õppimine, kasvamine ja aitäh sulle tõesti täna siia tulemast. Aitäh sulle.